Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng along Jirikindeng Sports Association atum chepatirpi ponsi kechengsi karlitang Joysing Hanse chikimo amen pen football kepathu kebi pon Paipai niphai thomkep arni pen pangcheng pon tanglo. Labangso football kepathu kepangcheng amei along Joysing Ingti pen mei chepahemphu ponsi mei along aluhi aman pen Socheng Block Officer Sadia Prabhat Tokbipi, abarim VDC Chairman Lucas Milik, abarim JSA ameiphu Divelson Terang lapen ke-ongdung kethe kiding atum chetongdun. Lapen karlitang Joysing Hanse chikimo amen pen football kepathu kebi pon along sponsors abangphu LAMPS Chairman Robin Hanse, karlitang Joysing Hanse asopo pensi kenangji ason an along pador ponlo. Lapen kepathu kangpu pon along Mokhim FC goal isi lapen Arena FC atum goal phli pensi chepahai ponlo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.